Zobor ek, zer ek, pec ore ho. Ek zobor ek, zer ek, pec ore ho. Or kazor fara. Or kazor fara. Taratari gori ho. Taratari gori ho. Or kazor e? Taratari gori ho. Tanwin. Tanwin. Dui zobor dui, zer dui, pec ore ho. Dui zobor dui, zer dui, pec ore ho. Tanwinor fara. Tanwinor fara. Gunna gori ho. Gunna gori ho. Gunna gore kengori? Gunna gore kengori? Añgol loi tani tani. Añgol loi tani tani. Ba dui zobor ban. Ba dui zobor ban. Ba dui zer bin. Ba dui zer bin. Ba dui pec bun. Ba dui pec bun. Ban bin bun. Ban bin bun. Nakor mazé giyé né? Giyé. Nakor mazé no? Mon mani tani tani foron. Mon mani tani tani foron. Mazor horof tinno. Mazor horof tinno. Alif, waw, ya. Alif, waw, ya. Zobor or banda ke hali alif. Zobor or banda ke hali alif. Zer or banda ke jozom ola ya. Zer or banda ke jozom ola ya. Pec or banda ke jozom ola waw. Pec or banda ke jozom ola waw. Modde asoli ek alif tani farata. Modde asoli ek alif tani farata. Zobor bade zodi alif aile, zer bade jozom ola ya aile, pec or bade jozom ola waw aile ki gora fore? Modde asoli ek alif tana fore. To mane ki sawa? Fa'ala. Fa zobor fa, ain zobor a, fa'ala, alif zobor la, fa'ala. Ibá zobor bade ki asé de? Zobor bade lam alif tana fore ni? Zobor bade alif. Ki sódde? Zobor bade ki asé? Zobor bade ki asé de? Alif asé de. Sami'un. Sami'un. Sin zobor sa, mim ya zer mi, sami, ain dui pec un, sami'un. Sin zobor sa, mim ya zer mi, sami, ain dui pec un, sami'un. Sami'un mane ki de? Zer. Ya modde munfasil, modde munfasil hoó de. Mad horkot, kara zobor, kari zer, ulda pec. Ar mador horuf alif o ya banda ke. Lamba hamza aile. Modde munfasil tin alif tani farata. لا أعبد ما تعبدون. Lam, alif zobor la, ya bade ki asé? Alif bade ki asé? Lam hamza asé. Ere sówa dekón na? Mad horkot, kara zobor, kari zer, ulda pec tinno, alif o ya, mad horkot ya tinno sówa. E sówar bade zodi lamba hamza de na, ibá ekdom modde munfasil tin alif tani foribo, modde munfasil tin alif foribo na, tin alif tani foribo. ولا أنتم. ولا أنتم. Wala antum mane ki? Ar hoile ki modde muttasil. Modde muttasil. Modde muttasil. Lamba giyé ni? Modde muttasil. Modde muttasil. Modde muttasil. Mad horkot, kara zobor, kari zer, ulda pec. Ar mador horuf alif, waw, yar banda ke. Muttasil sair alif tani farata. أولئك. هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ulaika mazé ki de? Kara zobor badi gul hamza asé de? Kara zobor badi asé de? Gul hamza asé. Ha ulai mazé kala? Kara zobor bade gul hamza asé de, la madde muttasil sar alif. Ende lai mazé, lai mazé ki de? Lai mazé alifor, moza horof. Alifor banda ki asé? Gul hamza asé. Ar goile madde lazem kolmi musakkal. Ar goi ki? Mad horkot, kara zobor, kari zer, ulda fes. Ar mador horuf alif o yar banda ke? Tasdid aile. Madde lazem kolmi musakkal sar alif tani faraza. Sar alif tani faraza. Hajja. Waladdallin. Atuhajjunni. Ate ne, ate ne. Há? Fariba né, aibo né?